Il y a un son que tous les pilotes redoutent plus que la chute. Tu es à fond de quatrième et soudain, le cliquetis métallique. Tu coupes tout. Ton cœur s'arrête avant le moteur. C'est la fin de ta saison. Tes soupapes sont venus embrasser le piston. Vilebrequin, limaille, tout est en miettes. Ce petit bruit, c'est le début d'une facture à 4 chiffres. La mécanique ne pardonne pas. L'entretien, c'est pas pour les maniaques, c'est pour rouler. Abonne-toi pour sauver ton moteur.